Nasi bagus. Oke, Baliné Agus. Ah, oke. Timpal anyar uli Halo, radio. Tini uli Jerman. Né Putu panaké. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Kan itu baru ya sepeda. Yang depan sepeda. Ini lah sepeda masih, jalan naik sepeda. Tapi ini sama. Apa sepeda? Bisa bahasa Inggris. Bisa. Ajak Aji. Ajak Aji. Apa ya? Aji di mana? Cewek juga. Ini bapaknya. Oh. Aji. Hei, mencari kita. Mencari kita. Ini, ini, pipis. Pipis. Ini, pipis. Uli Andy. Lucu ya ini nih. Ngaba uli. Ya, Ibu Tini, Bu. Timpal, timpal. Ané ketemu lewat siaran radio. Radio. Tapi ia dini dasa dina balik ke Jerman. Angkat mémé di mobil. Terus ajak mémé Aji. Looks good. Oh, a golfer. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. So, ngomong apa sih, mémé? Mémé mau juga? Oh, selamat datang. Selamat datang kembali, selamat datang. Rahajeng rauh itu. Rahajeng. Oh. Ané tunangan Ana, ané tresna sujati ané Ana. Dadah. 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 Wah, musik apa? Itu Bali? Itu Bali? Dua hari di pesawat. Semua yang ada. Yang ada, bunga ada. Mari. Sini, sini. Ada sing ada. Harus apa-apa dengan Ah, sing apa? Harus ngene. Mémé coba ke Banjar, tapi masalah harus negak di. Mémé hidup di Internet Explorer. Aduh, kéweh di Bali. Aget ada timpal akrab. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita Ya, Mas. Ajak gamang. Ini ajak gamang. Sini ngajak gamang. Makan nasi, ya, nani. Wayan Sam orang sini ngajak gamang gitu. Nyén ngajak gamang di Amerika, oh, mémé juga. Wayan Sam nakal, Wayan Sam. Nyoman, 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 Nyoman. Nah, coba ya, Bang, ya. New York aja no Nyoman. Aji, Aji, ada cewek anyar? Nyanto, Nyanto, Aji, Nyanto. Demen, sayang. It's about time. Benar, benar, Aji. Benar, baru. Apa to, Mé? Bubur. Bubur, bubur, bubur. Bubur ayam, ané mémé paling demen. Ya. Kan kita nawang mémé, nawang. Bayar. Bayar di bubur ayam. Gitu ya, bayar. Bayar di bubur ayam. Tapi sing nawang mémé. Kan bisa. Oh, sudah ditelepon. Tomorrow is the thing in town. Oh, sudah persiapan dari kemarin. Lengkap kan? Menang maning. Maning. No, Aji bicara bahasa Bali bedik bedik. Bahasa Indo sedikit sedikit. Yuk, cén lawar. Lawar. Ah. Nasi putih. Nasi putih. Kerupuk. Kerupuk. Kari ayam ini. Kari ayam. Oh. Ada mémé masak. Cén Win, cén Win. Wait, wait. Kangkung, kangkung. Apa tuh? Bé céléng. Bé céléng. Té timun. Ya, nawang. Tempe, tempe. Sambal. Sambal. Ané mémé sing. Sing demen. Sing demen lalah. Tempe. Sate, sate apa? Sate. Sate nyuh. Langoan. Sate langoan. Sate bé, bé pasih. Adi bedik ya nih. Bisa tambah. Nih, kari ayam mémé. Oke, mungkin ini. Well, ya, ada kari ayam. Cocok. Wéh, ada kari ayam imbuh ya, gue. Lawar nak sing lalah sih, Mi. Sing uga, sing uga. Sing uga. Karena bobok. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Putu, ngudiang ditu. Masalah ini, pasti ditu di darat, menggayung. Nyén to ané vlog ini. Hah? Sing idang. Idang, koné menjalak koné di pasih. Kénkén cara ke pasih? Orang malu. Kan mesin mun hidup. Oh, anggon mesin? Mesin paling anyar. Suksma. Suksma banget, Wayan. Suksma.